Mi no por anda mas. Pasenshi ta kore kore, anda mi ta kansa. Mi no por pega soño. Ok, mi a kabi sali EPB ku EPI. Tremendo skol, tremendo muchanan, mi a ègt gusta e e e kayente ku nan a risibí kuné tambe. Dus hopi ku nan ku importa na Aruba tambe por mi pas'é ku nos hóbennan ku ta resién tambe. Excited pa mañan, mañan ta bai ta hopi sendé den preparashon, toval mi banda kabi yega tambe, dus nos ta bai esta bai pa nos bai training ku ta resién pa nos kabi otro kos den otro. Bon, wou bo standa ready, mañan ta bai ta sendé, nos mira otro, ya tu sabe. No, awe ta un dia sumamente special, un dia unico pasobra nos a bishita IPB Oranjestad, nos a bin bishita nos hobennan, nos hobennan ta e futuronan di nos pais y nos a dedica nan atencion. Y esaki ta un bunita momento pa nos por duna bek tambe y inverti bek den nos hobennan. Conhuntamente cu e organisadornan di Vibra Latina, conhuntamente cu Kef, artista internacional, cu a bini awe pa duna un serenata pero tambe pa comunica un mensahe inspirativo na nos hobennan di IPB Oranjestad. Comunica mensahe di confiansa den nan mes, mensahe di fe, mensahe di humildad, mensahe cu tur bo soñonan por bira realidad si bo curason y bo mente ta alinea na e lugar corecto. Y esakinan ta mensahenan inspirativo cu un hoben ta ricibi. Ta manera un simia ku bo ta planta ku despues ta bai duna fruta. Pasobra e hóbennan aki ta bai lanta, ta bai krese, tin donnan, tin talentonan ku nan tin ku bai desaroyá i eksplorá. I nos intenshon i meta ta ta pa perkurá pa esakinan wòrdu poní na disposishon di nos komunidat pa sirbi nos pais. Ta un bunita momento, un gratitut grandi na e artista Kef, na e organisadornan di Vibra Latina pa kompañá nos pa hasi e momento aki posibel pa duna bèk. Pasobra mesun kos na IPI, pero tambe na IPB, karchinan a wòrdu regalá gratuitamente na nos studiantenan pa nan por bai gosa i eksperensiá e konsierto bunita aki. I esaki ta un manera mas kon nos por duna bèk na nos komunidat, kon nos por invertí den nos hubentut. Esaki ta un bunita momento i pa mi ta mas ku un plaser di por a forma parti di e eksperensia bunita aki.